kenal. Gedung apa? Bluebird. Bluebird yang di depannya ya. Semua orang kenal Bluebird. Di depan kita Wuling Convero 1.5L. Ini dia tipe biasa. Macet. Di sini di jalur ini juga terdapat gedung yang juga penting untuk diketahui oleh semua orang yang akan melakukan perjalanan ke luar negeri. Gedung apakah itu? Kita akan jumpai beberapa waktu ke depan, yaitu gedung imigrasi. Ini penting sama untuk pengurusan pembuatan paspor atau perpanjangan paspor.
ya. Ya, Buncit Raya. Kita akan masuk jalan Margasatwa. Margasatwa. Ragunan. Betul, Ragunan. Di Buncit ini ada beberapa gedung penting. Pertama, ada Gedung Arsip Nasional Republik Indonesia. Lalu ada Gedung Habibie Center. Di ujung ini ISMI maksudnya, Habibie Center ISMI. Lalu kemudian di ujungnya ada Gedung Republika. Republika. Apa sih? Depot. Rekam lo. Aneh lo. Gua rekam. Di sini ada rumah sakit baru juga nih. Awalnya klinik kecil nih Pak, tapi sekarang udah gede. Ada Abu Bastik. Nah, di jalur ini ada satu pusat pendidikan yang mencetak sarjana-sarjana yang mampu berbahasa Arab. Libya. Lalu ada mall yang terbesar, Pejaten Village. Penting juga. Bagi ibu bapak yang pernah tinggal di Buncit Raya ini, ada kenangan? Nah, seperti ini suasana terakhir di Buncit Raya. Saya baru kali ini juga lewatnya. Ada sedikit perubahan. Wah, di sini juga ada penting nih, kantor urusan agama Jakarta Selatan. Ada gedung Philips, penting juga gedung Philips. Di jalur Margasatwa ke depan nanti kita akan temukan ada satu sekolah yang menghasilkan alumni-alumni yang berkualitas, yaitu sekolah menengah kejuruan SMK. Salah satu SMK favorit di
Jakarta. Para siswanya sudah mampu mengelola hotel. Ada berbagi simulasinya juga di sana ya, punya gedung hotel. Ini Pejaten Village. Sudah lama juga saya Pak kesini ya. Pejaten Village. Ya betul, Pejaten Village. Ya, ini gedung Lipia yang saya sampaikan tadi, pusat pendidikan bahasa Arab terkenal di Indonesia. Menghasilkan alumni-alumni, kemudian melanjutkan pendidikan ke Timur Tengah. Kita ke kiri itu akan ke arah Tanjung Barat, Pasar. Ini daerah Mangga Besar, artinya Jati Padang. Di sini ada Mangga Besar, sudah tidak ada. Jalan Harga Satwa. Sini terdapat gedung SMK. Favorit ada di daerah Jakarta Selatan maupun di Jakarta.
daerah sini juga terkenal dengan sate Tegal Ibu Tri. Jangan lupa ya, di sate Tegal Ibu Tri ada di depan kita ini. Kedai Ibu Kopi Tri juga. Oh, ini namanya Ibu Tri terus. Sate Tegal Ibu Tri punya kedai kopi. Di sini juga ada onde-onde punya Juni. SMK baik di Jakarta Selatan dan di Jakarta, yaitu SMK 57. Di banyak sekali SMK di DKI ya. Saya udah nomor 57. Ternyata kamera itu merekam terus ya, merah terus dia.